Bahat tu pagabe. Gabe ma. Na mangarade ahu. Gabe ma. Mauliate ma. Jadi, na rohanami, tangkas songon na binoto nai, songon na binoto. Di hami marhahamaranggi, pomparan ni Ompu Raja i, Raja Sibolga, Raja Sibolga. Rap dohot hera dohot bere di beberenami. Na laho mamboan hami di ulaon i, di rohanami, asa tangkas ma pudi di hami. Dohot asa denggan angka tongtong ni angka raja, uli angka tongtong ni angka sorisoria. Marpangidoan ma hami tu Raja nami, jumolo ma jolo di damang marsipasu nami di hami. Dohot hami tu Raja nami. Mauliate ma amang pande nami. Nunga tung denggan sihuhulian, di na muli parmumulung, denggan parhata tu raja nami. Songon i nang dohot sarune, tio suarana di hami. Songon i nang dohot sabana na masihaulian. Bagasan roha pande nami. Asa tangkasan do di pande nami. Tidak ada tinggal pande nami. Dison ma pande nami. I ma songon boras pir, boras sakti marhite asa anggiat marisi on dohot na marhite dohot anggiat samburi-buri dohot ringgit sisuara-suara, suara-suara. Parhitean nami ma pande nami ma Tuhan, asa dohot nami. Sahat tu dongan bagas nami. Jagar do rame pande nami, sahat tu bongkar ni daru. Di bagasan roha pande nami, asa tangkas do tu hami, pasahat hami jolo parjolo, songon na hurang nami tu hamu. Asa siap siap roha nami tu hami. Sidok do hami pande nami. Gabe. Gabe ma jala horas santabi bolon di punguan na pinarsangapon. Didok natua-tua, bonang sada hulahula ninna, tu hori sada sunggohan. Denggan do iba marsisungkunan, asa tangkas marsibotoan. Songon i ma di hamu amang suhut nami. Na marangkasi ma hami mamboan hita mangkatai damang. Gabe. Gabe ma jala horas, didok natua-tua, ompunta na parjolo i na tubu empat mas jala gundi. Na pinungka ni ompunta na parjolo, tapaihut-ihut di sundut na umbuti. Dison dipasahat hamu harbue sandi, di bagasan gajon na hot, na lengket di udur-uduran. Pangidoan tu Amanta Debata, asa rintar baen hita gabe, rintar nang baen hita horas. I ma na marisihon harbue bangka na so marnaopota, na ingot di poda, na so lupa di tona. Didok natua-tua, asa pingkok hita bahul-bahul marsanongan, asa pingkok hita saluhutna, jomuk-jomuk nang pangomoan. Na mardongan ma i, napuras hata uruk, hasoloman ni inanta soripada, parsiluman ni ompunta raja i jolo. Didok natua-tua, asa napuran tano-tano hita, i ma sironggoman, molo tung badan pe tutu padao-dao, tondi ma na marsironggoman. Na marisihon ma i miak saguri-guri. Pangidoan tu Amanta Debata, marhite ulaonta sada jolo, miak roha ni Amanta Debata, dimiahi saluhut angka ni baritanganta, anggiat boi rongkap marlas ni roha hita sonang di ibana di gabe. Mardongan ringgit sisuara, na pinatupa ni amanta pamarenta. Asa anggiat tio dalan bulusan, jala dalan bulusan tio dapotan, di na laho mangalului dalan ni ngolu sian bahen. Na manangkasi ma hami di hamu suhut. Dia ma lapatanna, dia unokna, dia ma hata ni parbue santi, angka na sahat hamu tu hami pargonsi, na manangkasi ma hami so dapoti sian hami pargonsi. Mauliate ma, gabe ma jala horas tu amang pande nami. Dia ma nungnung ma pande, dia ma lapatanna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma na nidokna. Asa tangkas ma tutu Purba, tangkas ma dompak Angkola, tangkas ma hita marhumba saluhutna, gabe jala hot ma mora. Tangkas ma hamu tutu marboaboa. Amang raja nami, raja nami. Gabe. Tontu hami amang do mauliate tu Amanta Debata. Ala dilehon ramoti do hita boi hita pajumpang marnatampak hundul di bagas gedung di angka na biang on, di bagasan hahipason. Hami borngin on suhut on paling pusat tuan borngin. Boru, bere dohot beberena, rap dohot hamu pande nami na laho mangumpul hami. Marhitehite i amang raja nami, bagasan ni on, tangkas ma tutu tutu hamu hami di bagasan angka na laos i do hata ni horas santi dohot na parhatian na pasahat hami tu hamu pande nami. Dohot i pande nami. Mauliate ma di hamu suhut nami, gabe jala horas ma di boaboamu tutu tu hami pargonsi. Asa anggiat ma tutu di hamu saluhutna, di hasuhuton, di anak dohot boru nang ibebere, tongtong sada rohamuna, i na manguluhon di angka punguanta on, asa jumpang songon nidok ni natuatua, baliga pagabe inna tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe, oloolo hamu tongtong masipaoloolo. Jala anggiat sai rompak manimbung tu toru, mangangkat rap tu ginjang. Asa jumpang songon nidok ni natuatua, asa tampul ni Sibaganding ma inna i toru ni Pandingdingan. Horas hamu na marhahamaranggi, molo olo hamu tongtong marsipairingiringan. I pangidoan nami tutu, marhite ulaonta sadari on, asa tong jumpang songon nidok ni natuatua, dapot na niluluan, jumpang na nijalahan. Hulombang na satua, husanggar amporik, sungkun magodang ma na metmet songon usus purapura, nang songon i angka naposo na so dapot rongkap dope, hatop dilehon Tuhan sirongkap ni tondina, nang marhori pe sai pengpeng ma hamu saur matua. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, sahat solu sahat boru, tete di garas, leleng hita mangolu tutu, sahat hita panggabean, sahat hita parhorasan. Nang songon i di tingki on pe, didok natuatua, ompunta sijolojolo tuba, tumingkot salaguti, na pinungka ni ompunta na parjolo do, tongtong na hupaihut ihut hami di angka na mangolu. Dison marhite gonsigonsi na pinatupa ni ompunta nami, tong huulahon hami. Asa hubahen hami nian parsantabian manang pujipujian tu Amanta Debata. Unang manjujur Amanta Debata, tarlumobi angka ompunta na parjolo i. Molo tung adong na hurang lobi di ulaonta sadari on, unang manjujur nasida. Sala ni unang ma jo hita manortor, hot ma jo hita di ingananta, sidapoti ma sian hami pargonsi. Gabe, gabe. Tangiang tu puja tutu. Apala tingki on na tapasahat, apala tingki on sai pasahaton ma Amanta Debata. Ro ma boru mangan haruba i. Rap ma horas sampe tolu hali horas. Gabe, gabe, songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Raja i, boru Silaban, ala mungkin dipasahat patenta tu Amanta Debata, tangiang ni raja i, rap ma horas sampe tolu hali. Horas! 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 Sahat ma tu suhut nami, di na maminta gondang mauliate. Mauliate ma amang nami. Sahat ma tu suhut nami, i ma na maminta gondang. Gabe. Gondang nami, amang raja nami. Tangkas do nami dituturi hamu nami di bagasan uhum-uhum ni hasuhuton nami. I ma songon na pataruhon nami tu Amanta Debata, jelas di roha nami di bagasan tingki on. I ma na pesta ulang tahun nami sahali ulang tahun, i ma pomparan ni ompu nami Tuan Silaban, anak boru dohot berena. Tangkas do nami sejarah, lebih kurang nami 29 taon. Punguan on naung jongjong di bagasan hahaanggi nami na parjolo i sahat tu sadari on. Sada do roha nami, huhut do hami tu dolok, huhut do nang tu toruan. Sada do roha nami, sahuhut do hami saluhutna, di hami angka na marhahamaranggi dohot angka boru nami. Marhite-hite i ma amang nami, asa tongtong ma niamput hamu hami di bagasan tangiang. Asa anggiat jumpang haninduan, dapot hajiramanan di hami parboru nami. I ma jala uhum-uhum ni angka partua di tangiang tu Amanta Debata. Asi ma roha ni Tuhanta Debata, sai jumpang ma songon di situa-tua. Sai tongtong ma hami tu tujuan, manatap-natap dompak parang-parang. Horas ma hami angka hasuhuton, jumpang ma ninduan, dapot hajiramanan. Asa singkop na tutu na bolon, panatap-natap tu sibeabea. Horas ma hami raja ni hasuhuton, horas ma hamu pande nami na sibeabea. Asa singkop saluhutna pande nami. Alu-alu ma hamu pande nami. Mauliate ma amang pande nami, Raja i ma na malapati. Asa tumpu ma roha ni na ro di hurang. Dipatongtong do hami hasuhuton. Asa sumur hami marsantabi. Alu honda ma hami marsantabi. Mauliate ma amang pande nami, na dibahen hamu pangalualuan tu amanta raja na lolo. Asa jadi mula-mula ma inna tutu sian mula tompa. Mula ni tompa tutu, jala mula ni parserahan ni angka jolma. Sahat do tu desa na ualu, bahkan sahat tu dunia. Di bagasan ni amang pande nami, asa marhona do i songon udan, tarusu do i songon tari. Asa marhona do i na horas, manang mula do gale. Baen damang do i na horas, asa hupahan do songon. Amang pande nami, na dibahen hamu tutu tu mula-mula. Inna roha nami, ala sesuai do tertib acara na binahen ni angka panitia. Ba, so taringot tu angka na mangalia, taringot hita langsung. I do, asa sian tu panggabean, sian parhorasan di hami, pomparan ni ompunta Tuan Silaban. Asa bolo hami marsomba, angka bolo marsomba-somba. Jadi songon i ma amang pande nami. Lumobi ma di hita na liat na lolo. Molo tung pe hubatasi hami sesuai dohot di acara na binahen ni panitia di tonga-tonga ni ulaonta bagasan tingki on. Lumobi ma di hamu haha nami, di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Raja i Sidengan Tarigan, Siduampung Sipitu Sohe. Suang songon i nang dongan sapaleungan nami, Simbolon na sian Cimahi KKB. Molo tung pe jolo songon on jolo parjolo nami, mansai hami raja nami, adong do tingki tu hamu badan nami na laho mangido tangiang dohot angka poda, lumobi ma nang pasupasu tu hamu bona ni hasuhuton. Songon i ma amang dongan mauliate. Jadi songon i ma amang pande nami. Ala mamereng hita tu partingkian, ala naung sintong partingkian, mangalian gabe. Sai asi ma roha ni Tuhanta Debata di angka panggabean. Ia ma parhorasan di hami pomparan ni ompunta Tuan Jora Bulan Sei Bandung Raya, suang songon i nang dohot hami nami na sian Jabodetabek. Asa tinahon ma inna tutu aek na tio, binahen tu panuhatan. Asa bahen dalan tu gondang sitio-tio, jala tadok ma tu hasahatan. Boti ma amang pande nami.